Lazarus Chakwera akukumana ndi aphunzitsi ku State House. Mapeya 17, ma headmaster 163, aphunzitsi 911, komanso ma inspector okwana 5. Ambiri akuchokera nkhotakota ayitanidwa ku State House kuti akaphunzire njira zopita chisankho. Dzana amalengeza kuti alamulira mpaka 2030. Kodi amatanthauza kubera? Akuti waseka mabowi akatangale. Dziko lake liti limene apanga zimenezo? Zaka 4 zapitazi Nick Chakwera amasowa ndalama yogulira mchere. Lero ndi billionaire. Ndalama wazitenga kuti? Chaka chilichonse parliament ikupereka mabiliyoni ku road fund administration, koma makontrakta okonza misewu sakulandira ndalama. Anagula fertilizer ku butchery, anagula fertilizer ku pharmacy. 2021 anadya 6.2 billion covid fund. Chikhalidwe cha kuba ndikatangale chasanduka ngati chikhalidwe cha Malawi. Chakwera 67 billion. Mbuyomu anatenga 1 billion kukasamalira kapinga. Mbali nayi Amalawi akufa ndi njala. Ndetu kudabwa akamati watseka mabowi akutanthauza chani? Uladi Musa anamuchosa ku prison ndi kumulemba ganyu yotukwana misonkhano. Kabonda Ngaga analandira mamiliyoni komanso brenzi kwa sata. Ndikuna pano anamukhulukira ndi kumbwezera pa ntchito. Zimenezi ndi zodabwisa. Wina akalankhula pa social media akumutsekera ku ndende 5 days. Koma mbava za MCP zimene zasola mabiliyoni: Vitumbiko Mumba, Chimwendo Banda, Simplesi Chola, Lazarus Chakwera akuyenda mwaufulu osamangidwa. Akupita ku msonkhano ndi kumauza anthu kunena kuti apanga deliver. Koma zitukuko zimene akutchula ndi zamuthalika. Mwachisanzo Shire Valley Transformation, Zimba Water Project, Njanje Kusanje, Kalonga Water Project, Blantyre Water Project, Mpatamanga Hydropower, Nkhatabe Water Project, ngakhale magesi amidzi phase 8 zinabwera ndi muthalika. Inu ma project a Chakwera tikuwadziwa: Bridging Foundation, Katundu Okwera, Butchery Gate, Misonkho Okwera, East Bridge Pharmacy, nepotism. Ndiye kuti thumba la fereleza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Eya. Namumva wina akuti koma pamepo. Ati Tiyerekeza Nabero, Jezebelo, Mapeya, aphunzitsi amuthandiza kubera. Akalamulira dziko lake liti? Chifukwa akakhala Malawi atopa naye. History is the best teacher. Mbuyomu tina ndi president wa ku Ghana ataluza 1994 anachoka mwaulemu. Ayawo alomwe anachoka bwinobwino. Ndiye lero sitikufuna Chakwera ayipise mtundu wachewa. Mr. Chakwera, malangizo apadera. Mukadzabera chisankho anthu ndikukwiya, mudziwiretu kunena kuti mwayipisa mtundu wanu. Ife ngati Malawi sitikufuna anthu 5 aunonge mbiri yachewa. Kamuzu anali munthu wamphamvu. Ataluza 1994 anasiya mwaulemu. Bakiri Muluzi, Joyce Banda, Profesa Muthalika, onsewa anali ndi mphamvu, koma ataluza analemekeza democracy. Ndiye lero zikudabwisa mukugwisa ntchito anyamata azikwanji, mukugwisa ntchito Jezebel, Anabelo anthu amuuza kuti tione audit. We need audit 2020 2019. Kunali audit. Our opposition amapita kumeki ndikupanga audit kuona list yonse ya anthu ovota, kuona chilichonse chimene chikuchitika. Lero Anabelo akaniza chifukwa chani? In addition to that, Jezebel akuteteza anyamata azikwanji, akulandira misonkho ya Malawi, mifuti, mapistoni, magalimoto, apolisi, maunyolo, zonsezo mumagulira misonkho yathu, koma mukutetezera anyamata azikwanji. What is that? Lazarus Chakwera akudziwa kuti waluza. Ndiye zimene akuchita
akugula aphunzitsi, akugula mapeya, mainspector, akuwapasa mamiliyoni ndikuwauza kuti mundithandize kuti ndiwine chisankho chimenechi. Kodi aseyi ngakhale atakuthandiza kuti uwine ulamulira kuti zimene timanena pano ndi zimene zili pa ground. Amalawi sakufuna chakwera. Pali zifukwa zitatu zimene Amalawi atopa nawe. 1 anyamata zikwanje, 2 wakweza katundu, 3 unapha chilima.